Ministériu Administrasaun Estatál entrega ekipamentu eletróniku ba tékniku IT postu administrativu sira iha Timor-Leste. Serimónia entrega ekipamentu eletróniku ne'e hala'o iha salaun VIP Ministériu Administrasaun Estatál, segunda-feira, loron 10, fulan Fevereiru, tinan 2025. Sekretáriu Estadu Dezenvolvimentu Lokál, Mateus Wilfredo dos Santos, husu ba tékniku IT sira iha postu administrativu sira atu servisu ho profisionál hodi fasilita autoridade munisipál, no mós autoridade postu administrativu servisu di'ak liután. Esforsu hodi prepara kondisoens ne'ebé ba ita-boot, ita-boot sira hodi hala'o servisu iha kraik. Liga mós ho rezultadu peskiza ne'ebé ke CNDL halo tinan kotuk, ha'u la iha informasaun lubuk ida, ita presiza partilla, para depois, teknikamente, IT sira, ka developer sira bele hatama informasaun sira iha portál munisipál. Entaun, ita-boot sira, ha'u-nia rekomendasaun, ka mensajen ba ita-boot sira. Ha'u hatene kritéria ne'e rekruta ita-boot sira profisionál, ita-boot sira ne'ebé raan IT duni. Ita-boot sira iha kompeténsia ba servisu ida-ne'e. Jadi, tenke hatudu ita-boot sira profisionál. Profisionalizmu ne'e importante para depois bele fasilita ita-nia autoridade munisipál, no mós autoridade postu administrativu. Iha dadus lubuk ida ke ita presiza tau atensaun para depois públiku bele asesu. Iha ne'e ohin ha'u haree, tuir nota ne'ebé DG informa ba ha'u, liu sistema SIGSA, Sistema Integradu Informasaun Jestaun Suku no Aldeia. Ida-ne'e importante tebes. Dokumentu sira-ne'e hanesan parte ida husi Planu Dezenvolvimentu Komunitáriu ne'ebé ita sei elabora iha tinan ida-ne'e. Atu ajuda ita-nia lideransa komunitáriu sira projeta sira-nia planu iha kada suku no aldeia. Ha'u hanoin ida-ne'e importante tebes, para depois bele fasilita ita-nia lideransa komunitáriu sira bele iha vizaun ida ke integradu, liuliu liga ba dezenvolvimentu sosioekonómiku iha suku. Ha'u la'o barak ona PNDS nian, iha buat barak mak ita halo ona, iha buat barak mós seidauk. Problema iha suku, iha aldeia sira, ha'u hanoin ita-nia komunidade sira enfrenta. Oinsá iha kestaun sosiál ita rezolve, oinsá atu hasa'e mós kresimentu ekonomia iha kada suku. Ha'u hanoin ho Iha fatin hanesan, Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, SEATOU, Germano Santa Brites, husu atu kuidadu didi'ak ekipamentu hirak ne'e no tenke servisu ho responsabilidade. Akompaña husi DG, Exelénsia ne'e, distribui para mai distribui ekipamentus ne'ebé ita-boot sira. Ami hanoin atu hatene de'it katak ekipamentus eletrónikus ne'ebé mak sei distribui ba ita-boot sira atu uza tuir lia-loos. Labele bá joga fali karta iha laran. Liuliu iha toponímia nia servisu ne'e maka tau ita-boot sira prepara IT sira didi'ak ba para tau GPS iha laran. Tau mós numerasaun sira iha laran, estasionamentu sira iha laran, naran estrada sira. Atu nune'e bele fasilita postu sira, para depois ita-nia turista sira la'o karik, sira butuh tiha dalan ruma karik, ita mós bele ajuda sira iha terrenu. Iha pasa de servisu. Bele ha'u hanoin ha'u-nia liafuan sira-ne'e, tanba ha'u servisu ha'u sei la'o final. Enkuantu totál ekipamentu eletróniku ne'ebé distribui ne'e hamutuk item 66, kompostu husi laptop ho printer iha 63, no tolu desktop. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.